mwthang rinai sini sini sai mano. Phiya ba bo bini bisingo phai manya, a borokno Jisu saya. Eba khe a borokno Jisu ringya. Tei borokno, borok bo chaitokya Jisuni bisingo phaina bagwi. Aboni bagwi borok Jisuni bisingo phaiya. Phiya chwng khai tabuk tamo wngkha hwnkhe, chwng tini oro tongnai joto borok sabo hwnkhe, je chwng khai Jisuno bo mankha, Jisuni bisingo bo tongo, tabuk Jisuni kok bo tongo. Chwngno je samani, o khukni je hwnmani, aboni godi chwng lai tongo. Aboni bagwi o slaino songsodon khlailai nang, o bwslaino. Amen. Amen. Khlailai le. Christian khoroksa gana aswk kok salai tongma bai Khristono maya rok kok salai tongmani juda wngna nangnai. Amen. Tini chini driver, Jinaini simi phano explain khaio area no. Kintu ang o area no yakung bai kotobar himkha, kotobar thangkha, koto paro asugwi twi nangkha, amo bung thik na kwrwi. Tini phaimani prai 8:30 church o Jisuni panda khatungo, khatungo. A dini porishrom, tini ang khatungo. Amen. Amen. O para tei chwng bwswk naisukha, o Simna Hejamara, o Borok Kathang, Chachu, Yasrai, Matia para, ayang Simna. Tini nwng jesa para phano thangdi. Achuklai mamwi songlai tongo nogo. Amen. Amen. Tongthok. Ani chini tongthok, tongthok. Okay, it's very important. Ta kok hai si. Christmas o prithibi o tini dolsara khai tongo. 7 January tai dolsara khai nai. Abo tamni karone hwnkhe chwng khe Gregorian calendar follow khai. Chwng je follow khai jabo calendar hwnkhe Gregorian calendar. Gregorian calendar wngkha 25 tarik hisabo Christmas. Amen. Tai dolsara hwnkhe January. Abo romdi Russia, Ukraine, hwnkhe Mongolia, abo hai jaga rogo sub 7 January se Christmas. Borok tai kaisa calendar. Obo controversial kok. Khe The Voice of Tripura, Tripura ni kaisa khorang interview na. Kaborok ma samani norok jara nai norok YouTube rok. Okay? A YouTube ni pore ano phone khaima tei sai simi borok rok. Baksa khe very good. Kaham sakha. Kaham wngkha ani sok. Okay. Aboni bagwi no, this is confusing. Borok rok, bises khe chwng Asia o tongnai rok. Jisu Khristo bo Mahadesh achai, Asia Mahadesh achai. Christmas boro che, Europe o se che. Dapa. Okay. Christmas, Europe country sana mango. Jisu Khristo Asia se achaio. Hwnkhe Christmas ba Asia se wngna ble? No, it is not. Okay, abo chini budina achaikha, tamo khe achaikha, sabo chengkha, abo chini mani important ya. Chini important khe Jisu achaikha, abo kok. Christmas khairok khajing ang, khaijak se kam phone khairok. Dara nwng bai ba chwng ex ble. Phai ang sa ka. Ha? Gan ba no. Khumul nungo. Kaisa fellowship khaiyan se man jong kai ko. Christmas no twi borok confusion. Okay, ja. Kobe khe 336 AD o Rome ni samrat borok sun god, ugo tamo sal. Salni birthday no 25 December no borok tongthok laio. Je muchung tongthok borok. Samung haino tang laio, tang laio, tang laio. Kintu tini bo sara Bharat borsho simi ya, prithibi joto desh no Christmas no palaio. Aro borok khe tongthokna bagwi palaio. Borok rang gwnang rok jora se naitugwi tongo. Buphuru jora malangno tongthok lainani. Kang chwng thani phaiphuru vlog songwi laiwi. A Noa body o Wansani nokla start khaisijak. Wah, ang saka ba, oro start khaijak bwsa. Kaisa ni Uttom babu. Chini kajani sa sa. Hai wansani kisa mai diba. Hingke abono chini uddesho, the purpose of observing Christmas. Abo chwng obo se rwchap nai. Chwng tabuk tajak kaham khe saka kokno. Je chwng kha occasion, festival, bisi kwtal, tal kwtal, sal kwtal no belai tongthokjago. Kintu aboni tongthoknai le chini early church father rok, mane agi puila motha sogwi kwlangna, songchai kwlangnai rok, borok kintu Christmas chalaio, nwnglaio hwnwi chwng khwnaya. Hingke aboni bagwino ani personal view, Christmas le Christian rok fellowship khlai nang abo rok. Hingke tini kaisa occasion mankha, khlai bo tamo, khlai bo tamo. Aboni bagwino chwng abono twi bisi mano headache wngkha. Headache aro se. Ang kaisa Bible porinai. Luke chapter 2. Chwng Bible o khorokbrwi evangelist no chwng nugo. Sabo borok? Matthew, Mark, Luke, John. Jisu Khristo achaimani kuno detail kwrwi. Matthew bai Luke se kisa mention khaya kok twi. Tobe Jisu Khristo thwimani le joto evangelist no force khaiwi kok sala. Easter Sunday, Khristo resurrection achaimani, bachamani, Jisu bwtharjakmani, abo se borok bishes khaiwi explain khai. Tamni? It's very important. Jisu achai jodi bo thwiya hwnkhe chini poito le tei. Jisu achaiwi Christmas wngwi Jisu thwiya hwnkhe chini poito le mangna se. Tini ni dino tamungwi miya ang Google no swngmani. Tamni Eastern Indian borok Borodin. Abo kebo sai mano khe saya. Eastern Indian ni borok o salo tamni Borodin ni. Google poito explore khe tamo Borodin. Hingke abono conception achainaisa, mane mwthangnaisa achaikha, abo se Borodin. Abo 25 December ya bangma. Tobe a sale belai important sal bangwi ba John chapter 1 verse 14, sa mukhosto ma. Mama? Sana, babu? John chapter 1 verse 14. Kok mangwi chini bisingo. Yes. Amen. Kok mangwi phaikha. John chapter 1 verse 1. Kok siri siri ni swkang tongo. Kok Kaitor bai tongo. A kok no Kaitor, right? A kok ma. Ama. Cross o sajak. Tamni bagwi chini sumsok no sunani bagwi. Chini sumsok ni bagwi rwthai tongo. Dues tongo, baki tongo. Abo rwnani bagwi. Aboni bagwi ang tabuk Tiprasa rokno ang prochar khai. Chini mwtairok thalik batasa chaya. Tipra mwtairok thalik batasa chaya. Hindu wanjak tong sao ko borok. Hingke ang bono sakha nai, nini ochai no ang thang sini. Nini nukhungo problem khe twi nai, twi nai khe tamo sa, nai tok twi tisa sanai, nai tok sama sa sanai, hataya tok sa sanai. Kuno dino thalik sersa rwdi, mama batasa sa rwdi ya. Hingke ang obo salo se dino Christmas dino. Tiprasa rok, borok kubui Tiprasa wngwi sini. Tiprasa rok kubui Tipra wngkhe 100 bosor pore phano Tiprasa joto Christian. Amen. Abo ang prophecy khai. Tiprasa rok kubui kubui no. Agini a siri siri dangai ma dangai pha khlaimani. A niyom no twi phaikha hwnkhe Hai khe 100 bosor pore no Tiprasa joto Christian. Abono jodi norwi maya hwnkhe, tei tini ekbar tei. Borma tini salo, ang salo muchungkha hai se. The first duty, the first announcement, Jisu to achainai. Haise babu Isaiah sajara porikha New Testament. Yes, it's true. Abo nang phaibai kha. Okay? Taisa important kok tongkha aro. Luke chapter 2, verse 7, 20 porikha chwngno. Abono chwrai rokno ang khe sana muchungo. Norok khe. Phere, tinini dino, tini hai salo, mane thani horo, panthoro, mera mwrwknai dol dol. A je Jisu achaimani jagani borok rok khe mera mwrwgwi chao. Borok very simple, very ordinary borok rok. Borok nogo thuya. Borok panthoro se. Amo bo hor mosomwi thu. Ang omono clear ya, amo ki winter season de na rainy season? Norok morubhumi deso thangkha hwnkhe horo khe kwchang. Norok Rajasthan thangdi. Hasing bwlwngo bachai kwchangsa horo thangdi. Very cold. Hingke abono chwng geography, Bible geography bo sira nango. Beno weather, boroni ya, prakritik drisyo. Chwng to Tripura o phaikha hingke hai krangjwi je buphang baphang. Nwng a morubhumi o thangkha hingke durpa twngsa ba nwng rwi glak. Salo wngkha hingke sira kutung. Juta sara himwi maya. Horo hwnkhe kwchangmani tei tongwi maya. So, a mera mwrwknairokni ha, abo chini Tripurani ha haiya. Holong bai, hasing bai, kuplung. Aro borok mera mwrwk. A hasing nwngo, a morubhumi o bumtwi buphang achai. Ingreji mane cactus. Norok Tamil Nadu o thang, kaisa thangnai sai manai. Bising bising buphang bising tong ya. Sakse ya jora wngo. Norok Delhi rok thang khe nuknai. Aro ut rok no nugo, ut rok chao borok. Okay, jak. Omo hai area o a mera mwrwknai rok mera no bera rwinai bwlam lamsa khaiwi a mera rok no aro dai tongo. Aro dathang khe borok o bukhugo hor muchung laiwi tongo. Hor dikoro achomsa haino bah sa jodi hor se guri phai khe dosa tamo nai. Ki kirino? Ang mera mwrwknai ma khe kirijak kha no. Ai Bible kirijak hwnkhe. A je rohorjaknai, a suarini bumung sabo saidama? Gabriel. Bo wngkha information department. Bo borokno khobor rwo. Mary no khobor rwphai no Gabriel rwphai. Joseph no khobor rwphai no Gabriel rwphai. E tabuk a mera mwrwknai rokno khobor rwphai bo Gabriel rwphai. Tamo bini message? Ta kiridi, comfort se khaio, comfort. Takhurok bukhurok, o mura kami motho ang phai jodi no comfort rina nai phaiyani. Poriskar kok. Aboni bagwi chwng comfort, comfort tamo khatungmani maya hwnkhe chini friendship bo develop wngkha. So, Angel Gabriel first no boni practical condition no care khlaiwi borno saka, ta kiridi. Mwsa phano hom hom khlaiya hwnkhe, mwsa jodi normal wngkha hwnkhe, borok salsa. So, chwng Christian rok, chwng Tripura ni Christian rok, agi ma phano bagwi kirijak. Phaikha, phaikha, phaikha. Norok opposition, norok condition. Chwng ta kirijaknai borok. Chwng jekunu para kai khaijak bui kiri. Why? Mungsa swk tubunai bo. O society confusion ma se kuplung. Political confuse, social confuse, government confuse. Chini o society belai struggling khai tini opposition khaio. Kintu ei kisu din bisingo, kisu bosor, dhorna 30 bosor ni bisingo a Christian rok Tiprasa rokni bwskango comfort mannani borok wngkha. Amen. Amen. Tini Christian wngkha khe ekdom bono fashion hai se ma tongo. Ang bo khoroksa Christian ble. Ano wngjago. Cross kotorma kotorma kano. Why? Karon Gabriel ni message ta kiridi. Don't afraid. O Tiprasa rok ta kiridi. Kaitor nokni bagwi kaisa sao. Ang norokni bagwi kaisa kothoma kaham se tubui phaio. Hwnwi sao Angel Gabriel. What is that? Abo tamo? Norokni bagwi mwthangnaisa khoroksa achaikha. Very good. Tinini salo, Christmas salo, Jisu achaimani salo, chwng o Tripura hao a kok se sana nangnai. O Tiprasarok, ta kiridi. Norokni bagwi ang kothoma kaham tubui phaio. Tamo kothoma kaham? Norokni bagwi mwthangnaisa khoroksa achaikha. Amen. Amen. Norok old chapter asis porikha, old chapter porikha khe tamo a inn, a hotel o Jisu achainani jaga kwrwikha. Tripura rajyo o Jisu Khristo achainani jaga de tong? Ani bwkha o Jisu achainani jaga de tong? Abo se tamo. Yes. Chwng jaga ready khaijak. Ha? A je innkeepers rok, a hotel manager rok, a hotel waiter rok. Hai, bwrwima masa bati bati abo bwswk dangerous kok. O somajo bo hai omo tei kwrwi chwng nugo hospital bandor babani. Abo potrika rok kao. Aboni society o openly kuno bwrwi bwsa khe abo hai omo tei kwrwi. So, omtwi danglang no hwnwi a innkeeper rok dodoro dodoro jaga rok laikha. Moro manikha, wai no hwnwi so, wai no hwnwi. Tamno porai khamani no. Ang seme no porai no buji khe bujiya. Porai khe musom se tei mwnam. Omo hai mwnam jaga no srapsa bising waphwrwi pharwi abono motom da khai mano no. Amen. Praise the Lord. Jisu ni khe achaina se jaga kwrwi. Chini o bwkha bason moila. Ano nasle khoroksa tongya kisa. Very good. Joto hamjago hambai. So, Jisu Khristo no abo hai sitra jakha bwkhao jaga rwdi. Rwnai da? Keboni bwkhao tamo. Joto nasle laijak, walaijak, kok saya, bukhuk kaya. Eda, omo hai jaga se Jisu achainani ready. So please, waphre bai phano pharwi twi siti karwi phano Jisu ni nimantron khai sidi. Amen. Hallelujah. Tini ni salo, tabuk no jora ang belai sitra. Borok joto ni bwkhak sitra. Bini bwsai se kwthalwi manya. So, abo hai sitra bwkhao phano Jisu no achainani jora rwsidi. So, 25, 7 January abo chwng abo abo ano case. Ta case hwnkhe Jisu achaina sijak rijak. Chino mora kami church jaga de. Chino to kurung kara puila phaina buka mano. Ino dala no khai motamoti building no ang kare khadu. Ang puila habai pro. O, asa nok se khe to. Kun ro kha yang ka hai nok pharo pharo ro hai. Ha de hai dobo. Dobo. Tipra joro choritra no no nukha. Jesa nogo thangdi. Nogo borok phaiya khe, borok khamlai rwo, tarpor khala sa. Neta bela sukha, sukha. Neta agi borok. Ha? Iya. ba hai ya ma dok khayo, ano, kamura khayo, bo phano. Amura asta bo, ya, asis bo phano dok khayo. Ari. Tamo. So, omo hai jaga no Jisu hamjago. Amen. Omo no suto khlai lai nini. Gaichai malai mani pore, chwng nukha kisa no kono. Gaichai hamari. So, mura kami motha o Jisu achainai. Jisu achaikha. So, chini bwkha bo chwng jaga ma rwlainai. Amen. Amen. Rwnai de? Amen. Okay. Abo Gabriel suari tamo sakha, nongni bagwi ang kothoma kaham se twi phaio. Tamo kothoma kaham? What is the good news? Tamo kothoma kaham? Wa rathai songjak, aji, chini thang tao song, song ready. Kothoma kaham? Chasa lai sinai. Are tang lai sinai, abo ya kaya sa. Dege ke? So, be chalai nai. Abo to kothoma kaham. What is kothoma kaham? Sab saima? Ang kintu sajak. Kothoma kaham tongo. Sajak kok thangka. Jisu ani bagwi thwikha. Jisu hakoro phobjakha. Jisu purthimbi kwthang wngkha. A kok thaisa se bo. Pogwi thangkha, swkal montro samani kok. Ui, rago hapai bro. Asi singwi twi pura ang salai kha da swkal montro nai. Thai dam. Chajalai wngkha no, bon no twi phego swkal montro. A swkal montro hai tinta kok no kothoma kaham. Abo bwrwi bo prochar khai mano. Gabriel angel se kothoma kaham sorgoni phaiwi lakhuarokno sabai mano hwnkhe. Sikhito mangsa BA pass, pass, pass. MA pass, BA pass. Okay? Chwng kothoma kaham sana bagwi lekha pora nai. O angel samani kokno, a Gabriel samani kokno, a Gabriel tongmungno, a Gabriel musukmano chwng tini follow khai nangnai. O borokno. Amen. Belai lina da. Saina man, bwswk borok Christian wngkha Tripura percentage. Bwswk wngkha. Only 4 to 5%. 13 lokho ba 14 lokho Tiprasa. 4% wngkha khe. Bwswk nama 3 lakh, 4 lakh. Ha? Tai 10 lakh, tin no mane, no mane 3 lakh na se Christian. 10 lokho Tiprasa rokno Gabriel ni kothoma no sanani bagwi chwng ready de chini. Hai tongthok sathok simi ya, practical bai. O pastor pura phone bai tong thang. Practical. Borok selai tong ano. Char jona borok ano khobor jak. Ini ang mora Gabriel ang thaya tong mangla. Ini si ang thaya. So, o Gabriel ni tongmung no, a Gabriel ni musukma no fulfill khaina hwnkhe, tini tamo nogo thangwi Kaitorni kok kwcharo. Tamo kothoma khainai? Kothoma kaham. Tamo kothoma kaham? Aswk no, chini basai kothoma. Tamo kothoma kaham? Jisu nini bagwi thwikha, Jisu hakoro phobjakha, Jisu salthang thale kwthang bachakha. Abo da sai malaikha. Ha? Mano! Amen! Yes! O kothoma kaham se pirnai. Forget about 25 years. Chini Gabriel ni se aswk response. Gabriel no sab rohor, Apha Kaitor. Nwng jekheno pap thangdi. Ang hai chakri bo khaiya, chaso beton riya, kisi khai chanai chano, tini Kajol bini office o boss ar khai chal tu. Abo upor wali ni bepar se. Bon bagwi ta wanadi, ta kiri. Oro ani boi kok poriya sai ya. Ojama sela masao. Kaitor nono hini tongkha. Hinkhe bo nwng tamo chanai, tamo nwngnai, buro thangnai, bahai khe thangnai, bo bebak bebosta khainai. Amen. Tobe nini conviction de tong, nini bwkhao nwng sure de, Kaitor bai ringjakha, bini samung tangna bagwi. Abo nwng sure. So, Christmas ni chwng tini mai charwi tongo. Mai ma chana ble? Ma sa. Obo chini sir pastor, tei chini madam. Madam. Bahai, mai rok bahai wngkha? Belai thokha. Belai thokha, mui rok sir? Sir, hambai sir. Bekereng ni bagwi phung. Bekereng. Oi, sir no mangso. Sir ni bagwi mangso twlang sidi. O jini papa bo hadi sadi bo kub na jini tongo. Yang bwrwi bo chai tongo. Okhai, twi bai ama. Okhai ama. Boss. Chini bai, madam. Close song bo. Bai wngkha norok mai thok thok jaga close sakha de. Mangso pak thaka. Bele pak kha. O pi song. Oro bo. Bai wngkha kha sakha de, pi mami rok. Thok kha na. Maitha. Wah. Wah, mai mai chai khlai. Da, kisa nahsing de. Photo bubinai de, sir. Kaki kisa nahsing yango, ang kisa photo bubinai, bai kisa nahsing de. Yang nahsing de yango. Hello. Yang nahsing photo bubina. Ibo yang nahari. Hambai.